хӀинца кхин регионаш план шайн выполнить ца елуш бу, дона, а вай полный план выполнить йина дац, дона. Вай цхьа нах, дона, цхьа а, дона, добровольно воцуш, цхьа стаг вай, дона, тӀам тӀе ца вайтан дац, дона. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀинца ах шо хьалха вайна массарна дагадогӀу хир ду Рамзанан цхьа выступление, совещание. Чеченская Республика перевыполнила план по отправке пушечного мяса на Украину аьлла. И совещание дагайогӀу хир ю шуна. Вай, Нохчийчоь, Чеченская Республика первое место ю бахара Украине 700 нах дӀахьийчинчарех. ТӀаккха хӀинца цох деношкахь хилла йолу совещанехь Рамзанца боху, Нохчийчуьра 84 тысячи саг дӀахьажо везаш ву боху, мобилизовать ван везаш ву боху. Республикехь, дона, 84 тысячи боьрша стаг ву дац, дона, мужское население, тӀам тӀе вига, дона, кхайкхийчаш, дона, 84 тысячи, дона. Иза йоккха ресурс ю, да, дона, призывной резерв, дона, 84 тысячи, дона, а 100 тысяч мобилизационный, дона, ресурс ю дац, дона. Вай цхьа а ма ца бохуш, вай ваьш, дона, цхьа стаг мобилизовать, тӀаккха цхьа а ма ца кхойкхуьйтуш, дона, вай хӀинца латтийна дац, дона, аса дӀабоху, дона. Иза 84 тысячи боьрша стаге, шаьш бусалба далахь, дона, шаьш нохчий далахь, дона, ара а дора, дона. Аса 84 тысячи цаьрца болх бан беза. Цаьрга уьш хӀоранна военкомате ала а, вай хьовса а хьовсуш, добровольно шаьш. Вайна оьшуш хилар хӀара, вайна санна, нохчашна санна, дона, хӀара тӀом оьшуш цхьа а вац, дона, и боьхамаш яйа хӀаллакьхила. Цундела цаьрга вай кхуллуш керла полк бу дац, дона, полк юкъабахар. Юха добровольцаш бу, хӀора кӀирнах малар дӀа а оьхуш, цхьа кема дӀа дезаш дац, кӀирнах дӀа, дона, вай хӀора дийнахь боху санна дӀа а дезаш ду кеманаш, дона. Юха шаьш нохчий нанас, нохчий дена дина далахь, дона, нохчой хилла. Представьте, 84 тысячи мобилизовать ван везаш волчарах, дона, вай ян яц мобилизация. Царна юкъара цхьа стаг мобилизовать ца войтуш, вай кхо шо даккхийча, цундела вайх, дона, оццул къинхетам бина, дона, положение хилча, вайна эхь хета мегар ма ду, вай ваьшша гӀовш детталуш, ваьш группанаш кхуллуш, дона, вай ваьшша даха мегар ма ду, дац, дона. Хотя бы цӀа дахана цига хӀун ду хьажа аьлла, дона, эхь хета мегар дара, кийрахь дог хилча, яхь хилча, юьхь хилча. ТӀаккха Нохчийчарна санна чӀогӀа и Украинехь болу тӀом оьшуш цхьаллигвар цхьаъ вац боху Россия. Нохчийчарна чӀогӀа оьшуш тӀом бу боху иза, дац. ТӀаккха нохчашна эхь хета деза боху, цу Украине вахана вала ца валар ду иза, я тӀом ца бара, иза нохчашна эхь хета дезаш ду боху. Рамзанца вайна хьакхийдош дерг хӀун ду? Нохчийн къоман цо хьакхийдош дерг, вай тӀом бан беза боху. ТӀаккха цхьа къотӀаллин хӀумаш ю-кх, русская община бохуш, массо а регионашкахь Россияхь бу уьш. Церан безопасность ларъяр дуй, иза вайна тӀехь ду боху. А то царна хала хир ду боху, и по всей России бусалба нах бац, уьш хьийзабан царна хала хир ду, цундела и русский община, и къотӀаллин хӀумаш. Уьш ша бала йиш йолуш бац боху, царел хьалха а лелхаш, вай дала дезаш ду боху, а вайх диснарш цара вай дойур ду боху. И боху Рамзанца, и ду вайга Рамзанца хьакхийдош дерг. ТӀаккха вай ду боху дала дезаш, и Нохчийчу переселять беш болу и гӀазкхий буй, царал хьалха дала дезаш дерш вай ду боху. Вай лийр ду боху, царел хьалха а кхиссина. Уьш вай цӀа хьа а баьхкина, цара и ша мел йолу боьхалла Нохчийчохь царна яржа атта хилийта. Вайна хьагуш дерг хӀун ду? Рамзанна шен са кӀелхьардаккха, и ша мел долу нохчийн къам делла дӀадаьлча а беха хеташ вац. И ду вайна хьагуш дерг. Амма и шен са цуьнан кӀелхьардаккхалур дац. Ушаев Мазлакъе а ца даккхаделира шен са кӀелхьара. Оццала иза цу гӀазкхишна ша вохкавелла ша. Рамзаниг даккхалур дац, Рамзанел хьалха дӀабахана болу и Мазлакъара буй, шорта хилла уьш. Цаьрга а ца даккхаделла цхьанний дега. ТӀаккха кхин цхьа хӀума боху Рамзанца. Вай дуй нохчий, вай я Путинан хьалхара дала дезаш ду боху. Вай обязаны ду боху Путинан хьалхара, цуьнан гонахьа болу, и Кремлехь болу, и ФСБшникашна хьалхара вай далар обязанность ю боху. Амма гӀазкхий обязаны бац боху. ГӀазкхий ничем не обязаны перед Путиным, перед Кремлём. Но чеченцы почему-то обязаны. ХӀинца вай цӀахь дерг, кхин цхьанне регионехь вайна гуш дац-кх. Цхьанне меттехь хезаш дац вайн глава региона мохь бетташ дац, шу нагахь санна Украине тӀом бан ца гӀахь, шу мажош дӀайошур ю бохуш хезаш дац вайна. ТӀаккха начальник ГАИ вац вайна хезаш, за нарушение правила дорожного движения нах хьабалош, поворотник ца латийна, на моргающий там, хуьйза, жёлтый свет, короче, чекхваьлла, иштаниг хьавалаве Украине вай дӀахьажо веза бохуш. ДӀа-схьа и санна долу хӀума вайна хезаш дац. Амма еккъа Нохчийчохь ду-кх иза. Рамзанна 84 тысячи нохчий цига тӀеме дӀахьажо гӀерташ ву. Амма шен чуьра цхьаллигора цхьаъ, шен чуьра, шен уллера гергара нахех, тӀаккха шен уллера окружениех цо цхьаллигора цхьаъ пока дӀахьажош вац. Амма жимма хан яьлча, цо шен и гонахьа болу и командираш, кхиберш, уьш шаберш кӀелкхуьссур болуш ву иза, ша цхьаъ дийна висчарна. Уггар доккха зе цу Россех хилларг муьлха къам ду аьлла, дӀа ойла йича, нохчий карор ду-кх, первое место ду-кх нохчий къам, эс Россех зе хилла. 44-м году, хьовсаш, нохчий дӀа а бигина цхьаберш тӀом бан фашисташна дуьхьал аьлла. Тахана муха боху цара фашизмана дуьхьал ду аьлла? Цу хенахь тӀеме дӀа а бигина, церан гергара бу бац ца хьоьжуш, полностью къам выселить дина, нисса ах къам дийна дӀадаьккхина цара 44-м году. Цул тӀаьхьа шозза тӀом хилла вайн. Цигахь дуьйна 13 шарахь, короче, да, типа, халон гал латтийна, хьан цӀа дахкийтина вай. Цул тӀаьхьа шозза тӀом хилла, кхин 300 тысяч адам дийна цара. Примерно 30%. Тахана Рамзан къохьена, эхь хета дезара цунна, да, цу вай обязаны ду Россияна хьалхара тӀом бан, боху. Вай уггар тӀехьа хила дезаш дац, я хуьлуш хилча. Обязан вай муххале дан а дац, вай обязанность цу Россияна дуьхьал хилар ду. Цу Россияна дуьхьал тӀом бар ю вай обязанность. Вайн тӀаьхьа дерг цу Россиях вай латтанаша паргӀатдахар ду. ХӀинца хьалха тарихе дӀахьаьжча, нохчийн къоман къонахий муьлш бу хьовсийша. Хьалоцу вай Шайх Мансур, АллахӀ декъал войла иза, Бойсхар, Харчо Зеламха, Хасуха. ТӀаккха кхидӀа бу-кх уьш шортта, уьш тахана вай къонахий бу аьлла билгал бу-кх буй, а хӀунда бу уьш? И Нохчийчуьра латта, и бусалба нехан латта дуй, и цу керста нахана кара ца дахийта, и цу керста нахах, цу гӀазкхашах паргӀатдаккха къахьегна бу уьш. Уьш вай къонахий бу. Цхьаллигора цхьа къонах Нохчийчохь карор вац шуна, Сталинал хьалхара вала ваханарг. Фашисташах лотийла, хьаннах лотийла иза. Сталиний, Лениний дуьхьал кресло дуй, и бахьанехь тӀом бинарг цхьаллигора цхьа къонах вац шуна. Даже таханлера иза Кадыровера а вац иза. Тахана цхьа а вуьйцуш хези вайн цхьа къонах ву аьлла. Тахана Шайх Мансуровский район, Байсангуровский район бохуш Ӏаш ма бу уьш. Россия ю вайна обязанный. Даиман дуьхьал вайна обязанный ю Россия дуй. ХӀунда аьлча кхин хӀумма ца хилча гена даха ца оьшу хьо, цара дина долу зенаш, материально дуьйцур дац вай. 44-м году цара хӀаллакдина долу ах къаммий, хӀинца тӀаьххьара хӀокху 30 шар чохь цара хӀаллакбина болу 300 тысяч дуьхьал простой наххий. Уьш бу вайна обязанный. А вай обязанность хӀун ю? Царна дуьхьал тасадалар, уьш вай махкара дуьхьал аракхиссар. И ю вай обязанность. Я уверен, что если бы сейчас, если Рамзан Ахматович здесь был бы, он это то же самое сказал бы, чтоб одна чеченская женщина не стала. И Украинехь тӀом балале кест-кеста цхьа хӀума хезара-кх вайна. Рамзанций, Делимхановций, кхара цхьа даккхийре къамелаш деш. Паччахь тхо хӀуъа дийр долуш ду, цхьа нохчи зуда ца ялхийта бохуш. Тахана, Рамзан, хьажалахь, 84 тысячи саг типа цига дӀавахийта араваьлла ву-кх вуй, уьш шаберш тӀехь тӀом бан беза, уьш царна тӀехь обязанность ю боху-кх. ТӀаккха уьш дӀабахийтча, мел кӀезга а дуьхьал 300 тысяч зуда, короче, дац, типа, ялхо дагахь ву-кх тахана. 300 тысяч минимум. ХӀунда аьлча хӀоранний, короче, дац, типа, цхьаъ шиъ йиша а хир ю, нана а хир ю, хӀусамнана а хир ю, йоӀ а хир ю. ТӀаккха хӀара Нохчийчуьра вежаршка кхайкхам бу. Вежарий, вай йолу хӀуманна дика ойла е еза. И царна луъург чекхдалийта ца деза вай. ТӀаккха и вай карахь ду шуна. ВаллахӀи, хӀара вай мостагӀий дуьхьал чӀогӀа болуш ма дац шуна иза. И вай гӀийла хилар бахьана ду шуна хӀара. Масала, шайна цхьа повестка еънехь, вообще тергале оьшуш яц и повестка. По повестке тӀелела оьшуш дац. Шу по повестке тӀедоьлху, шу цигара юха ца догӀу. Повестка шен еъний, хотя бы эцу ден лула-кула ден царна дехьа-сехьа довлийша, масала. Уггар кӀезиг дан дезаш дерг а хӀора а, короче, тӀе а ца воьдуша, цаьрга хӀора а ден леха, церан ницкъ бан бац. ХӀора а саг леха. Уггар дуьхьал тӀе ца вахар, да? ВогӀар вац, кӀетӀа цхьа саг ма вений шуна. Хьан верзан кхин са кӀетӀа ма ваьллехь, дас ала деза, нанас ала деза дац. Хьо де хӀара повестка раздавать ца еш, хьо хьо дӀагӀо. Хьо хьо цига дӀа а гӀой ле. Тхан кӀант вогӀур вац, со а вогӀур вац. Дика ду, хьала а охьа а, шолгӀаниг хӀун хила йиш йолуш ду? Хьо къелаваьлчий кара ю хьо, масала. Цхьа со Ингушетия гӀо, Дагестане гӀо йо, цхьанна перекантоваться ца до-кх. Или даже просто хьо цхьанна курш ойла Ӏаш валахь, масала, да, эца гӀала дӀа а гӀой цхьанна квартирехь а пока. ХӀорана тӀаьхьа болу лела церан ницкъ бац шуна. ТӀаккха хьала а охьа а дика ду хьо цигара лаьцна, короче, хьавали кхо ден. ГБР ян, масала. О, ца воьду со, дац, о, дӀа чу валлийша, за отказ хӀун яа денга, типа, статья ю бохуш боху. О, пхи шо той чу вал. Хьуна пхи шо тохара, хьуна, хьан динана, уггар дуьхьал, хьан гергарчарна а гӀоле ма ду. О, пхи шо даьккхина араваьлча, хьан бераш делахь ден, царна да а хир ву, хьан хӀусамнана елахь, цуьнан цӀийнан да а хир ву. Хьан цӀечарна гӀоле ма ду, денна а, нанна а ден, хьан дакъа ца дахьачул а, хьо чохь волуш хилар. Цундела иштта дӀадаха йиш йолуш дац вай. Ну, дика ду. Дика дӀа а вахана, короче, кхин вариант ца хилар суна боху, нагахь санна чохь вала ца лиира хьуна. ТӀаккха цхьана хӀуманах ца кхета со, вай цхьа нохчийн къам ду, вай къонахий ду, вай саннарш дан а дац бохуш ма дуй вай. Ва хьо цига дӀакхаьчча, хьуна кара герз хьа а делча, хьуна гонахьа гӀазкхий а бу, хьо дӀавигнаш а бу, хьан командираш а бу. Ва царна тоха и герз. Ахь цхьаммо тоьхча, шолгӀачо тоьхча, кхоалгӀачо тоьхча, тӀаккха вуьгур вац, хьо а вуьгур вац, хьо саннарг вуьгур вац. ТӀаккха хьоьх бахьана даьлла, хьоьх бахьана даьлла, кхидӀа бо тӀебогӀуш берш бац, уьш бала а бийр бац, хӀунда балор бац? Делахь хӀорш хьабалабар вайна пайда бац, наоборот, вайна зе ду хӀара аьлла, шайна дуьхьа дац, мазохисташ ма бац уьш, дуй. Цундела и хӀума иттаммо дой, 10 саго и дой, цигахь волу мел дой уьш дой. Йолу Джамбетовс элира, 700 с чем-то вийна, масала. Цо 700 бахахь минимум на два-три умножить дан мегар ду, минимум, значит, 2000 вийна. 2000 юкъахь дац, 20, 30 саго и динехьара, и биснарш цига буьгур бацара. Ткъа и санна долу хӀумаш хилла ма ду, алхьамдулиллахӀ. Цхьаболчара дан ма дина иза, дац, хӀинца дукха хан йоцуш а, шимма дац, царна герз диттина ворхӀ саг вевина дегӀа ма ваьлла, масала. И хӀумаш вай сих-сиха хуьлуш делахьара, тӀаккха цара дуьгур дацара вай. Вай иштта атта а хетар дацара царна. А тахана царна вайн атта хетар билгало ма ю иза. Хьа а вогӀий, хӀорш типа цӀахь буьсуш бу, полк шуй, хӀун яа дина шуй бохуш, хӀора денахьа видеош йохуш. Второй полк, ОМОН, хӀун яа дина, короче, хӀорш цӀахь Ӏаш бу, Ахьмад-Хьаьжи некъахь ду тхо, Путин тхан кумир ву бохуш берш цӀахь Ӏаш бу, а вай хьа а луьйш дӀадуьгуш ду. Ткъа вай цхьа жима дац, къонахий хила ма деза вай, къонахий ду бахахь нагахь санна гайта деза иза. ТӀаккха и царна маца хаалур ду хаьий шуна? Вай массо а агӀор дуьхьал довлий, тӀаккха царна вай къонахий хетар ду. Амма хьан повестка еана олий, хьо тӀе воьду, хӀан, хьо цига дӀавига веза олий, Руссия дӀа а вуьгий, цигахь ши кӀира доккхуьйтий, хьо хьала а ваьккхина дӀавуьгуш хилча, царна хьо вообще, хьо хӀумма хета а ма ца хета. Хьо цхьа бежан санна, цхьа уьстагӀ санна, как бы, лелош ма хета царна. Иза кӀетӀа веанарг вуй, цуьнга дас, нанас дуьхьа, ден вашас дӀаала деза. Хьан верзан, хьо хьенан ву? Хьан цӀе а, фамили а хӀун ю, хьо цӀера сенгара ву, хьо хӀун тайпана ву? Иза ву ша хьала деза цо, ша жимма а дуьхьа дац, шен кийрахь дешок елахь. Вуй ву, делахь дика ду, хьо сан кӀант дӀавига гӀерташ вуй, или дика ду ГБР хьаеанарг дац, и нах запомнить бе, муьлш бу хьовса. Цаьрга дӀа а ала мегар ду, хӀан, дика ду, тхан кӀант тахана нуьцкъала дӀавуьгуш вуй аш? Шуна дӀахоийла дац, хьоьга а, хьоьга а, хьоьга а жоп доьхур ду. Шу цӀераш, фамилиш дац, суна хӀун юхор ду, дац, шуьга жоп доьхур ду. Аьлла хӀоранге дӀаала деза. Да а, нана а, ден ваша а, ша верг а дуьхьа Ӏад Ӏаш хилча, и кӀант дуьхьа тӀаккха а ша хӀун дан деза ца хууш ма хуьлу иза. Цхьа жима хилча муххале а дуй. Цундела дас, нанас, короче, дуьхьал вай еза дац, типа, вогӀуьйтур вац цхьа а кӀант дац, хӀара кӀант шуьга Украине чукхоссийта кхиъна вац. ХӀара шуьга цига чукхоссийта кхиъна лиънехьара, хьалхе дуьйна балха а вогӀуьйтун, короче, дац, аш санна, типа, болх беш хир вара. Шу дуй оха некъа тӀехь, шу дӀа а гӀой, шу лей шоккха. Шу ма ду, короче, Ахьмад-Хьаьжин некъ, Путинан некъ, короче, бохуш, дац лелаш дерш. Цундела цхьа жима дуьхьал вай еза вай, иштта дац, хӀун дийр ду дац, массернаш дӀабоьлхуш хилча дӀабохуьйту-кх бохуш дац. А дика ду, массеран ша верг дуьхьа жоьжахате вуьгуш валахь, дац, жоьжахате дӀавогӀуьйту вай. Им цхьа забар ма яц, дац, дӀа а вахана, НуьцӀалх бохуш дерг, опять-таки, сопредставление, нуьцӀалх хьо текха а веш ву везаш ву. Повестка еш хьо тӀе воьду, дӀагӀо аьлча, хьо дӀавоьду, и нуьцӀалх дац. НуьцӀалх хьо чу ваьллинарг хир ду, хьо чохь воллуш ву, хьо нуьцӀалх чохь воллуш ву. Амма хьо дӀа а вигна, хьуна кара герз а делла, ахь царна дуьхьал тухуш дац, хьо атташ хилча, иза нуьцӀалх дац иза. Иза вай цхьа къонахий ма буьйцу вай, Шайх Мансур вуьйцу вай, Бойсхар вуьйцу вай, Харчо Зеламха вуьйцу вай, дац. Цхьаьнгге представить валой вайга, дац. Уьш иштта дӀа а бигна, карахь герзаш долуша, цара бохург деш, цхьаллиг вара цхьаьна де соьга-м ца хуьлу уьш цхьа представить. Цхьа жимма хилла а къонахий хила деза вай, цхьа жимма хилла а дуй. Вай нагахь санна ду бахахь. Нагахь санна вай дӀа а дахана, кара герзаш эцна, и вай мостагӀашна дуй, вай нуьцкъала дӀабигинчарна царна дуьхьал ца тухуш, атташ дуй вай. ТӀаккха вай къонахий ду баха а ца оьшу, я вай къонахий бийца а ца оьшу. ТӀаккха дӀадерзош, цхьа хӀума ала луур дара суна. ХӀара Рамзан бохуш, кху чохь къамел дарх, Рамзанан карахь цхьа хӀума долуш, я Рамзанас аьлларг долуш дац шуна. Юхане дагадайта луур ду суна, Рамзан я мехкан да вац, я мехкан кӀант вац, я мехкан кӀентан кӀант вац. Рамзанна Путине пехотинец ву цо ша ма-аллара. И ду цо хьааьлларг нийса. ТӀаккха Рамзанас нийса дуьхьал цхьа приказ дой, шена Путино Кремло хьаделларг исполнить ца дой, иза Москва дӀа а вигна хьаваьлла, аьлла, хьа а валийна, Москва цхьанна дуьхьал велла карор ву. Цхьана гостиница дуй, умер от сердечной недостаточности аьлла, короче, велла карор ву. Всё, иштта дӀадоьрзур ду Рамзаница. Цо нийса цхьа приказан подчиниться ца деш, или и российский политик, цуьнан дуьхьал цо нийса цхьа хӀума аьлча. Эцу хӀумано гойтуш вайна и Рамзан йо цхьа мехкан да вац. Просто и къамел деш верг Рамзан волу дера, иштта деш дора къамел. Рамзане къамел дойтуш верг, и Кремло хьабохург, эцу ФСБ-с хьабохург, эцу Путинс хьабохург ду Рамзанас вайга хьабохург. Кхин совнах даьккхина хӀума дац. Цу тӀехь аса къамел дӀадерзадо. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.